Zekaria bung 12. Juda a hat ding. Juda tungtanga Toupa thu kilakna, van phalhkhia a, lei kingakna koih a, mihing sunga mihing kha koihpa Toupan hichiin a chi: Ngaiin, khovel kimvel a mite adingin hoihna nouin Jerusalem ka bawl ding a, Juda tungah leng Jerusalem lakna ah ahi ding hi. Huan huai ni chiangin hichi ahi ding a, mi tengteng adingin Jerusalem suang chimtakhuaiin ka bawl ding a, ama ziaka tunggik kisate nakpiin liamsakin a om ding ua, amah a dou dingin leitunga nam tengteng a kikhawmkhawm ding uhi. Huai ni chiangin lamdang sakna toh sakol chih ka khen ding a, hehna toh a tungtuang mi, huan Juda inkote tungah ka mit a hak ding a, mittawtna in mite sakol chih ka gawt ding hi. Juda hausaten a lungtang un Jerusalem a tengten sepaihte Toupa a Pathian uah hatna a nei uh, a chi ding hi uhi. Huai ni chiangin Juda hausate sing laka mei-am bangin ka bawl dia, buhphal laka meisel bangin a kimvel khut taklam pang leh veilam pang a mite tengteng a ne gai ding uh. Jerusalem ahihleh ama mun Jerusalem mah ah a hong teng nawn ding hi. Toupan a masain Juda puaninte leng a hondam ding, David inkote thupina leh Jerusalem a tengte thupina Juda tung a kiliksak louhna dingin. Huai ni chiangin Toupan Jerusalem a tengte a hum ding a, a lak ua hatlou pen leng huai ni chiangin David bang ahi ding a, David inkote Pathian bangin a om ding, ama ua pai Toupa angel bangin. Huai ni chiangin hichi ahi ding a, Jerusalem dou dinga hong kuan nam tengteng hihse dingin ka kuankhe ding hi. Jerusalem sutna. Huan David inkote tung leh Jerusalem a tengte tungah hehpihna leh thumna kha ka sungbaw ding a, a sutpa uh lam a en ding uh, amah a sun ding ua, min a tapa neihsun a sun bangin, min a ta masa khasetak a a khah bangin amah a kah ding uhi. Huai ni chiangin Jerusalem ah sunna thupi a om ding, Megidon phaizang ah Hadad Rimmon sunna bangin. Huan gam pumpi a sun dia inkuan chihin a tuamin, David nam inkote a tuamin a zite un a tuamin, Nathan nam inkote a tuamin a zite un a tuamin, Levi nam inkote a tuamin a zite un a tuamin, Simei inkote a tuamin a zite un a tuamin, inkuan om lai teng a inkuan chih a tuamin a zite un a tuamin.